Hambai joto takuk tai bu sorong no fuilano ani o YouTube channel ni bising tei jotono no lamsogo tei jotono khulomu yafaru hinke takuk tai bu song norong bagai ang hai video update tui feka tini ni o video belekino nakuk mani norong bagai tui feka norong o video no fulanchi pasak sora bukharui naidi tei video no skip ta khaidi tei tomu no norong o channel no subscribe khlai ko hinke norok subscribe kaise khairidi tei o video no naito hankeba like kaise riuridi hinke faidi tini ang norok bagai bomahai kongno tui feka tei bomahai topic no tui feka faidi tini ni video ni chenglaimung phajingko thanglaira takok tai bu song honi video ungui asu clear ya kisa japsa tongo kokrui norok kisa kaham kai nainani khlaijabaidi amsu video poriskar anglak tamni himba honi camera kisa japsa ngui tomani bagai kokyamase takok tai bu song o jorao sini borong bonang sar Dr. Biswajit Debarma bo belai kheno kami kami thangui tei lukorokno bo belai kheno khairokma hamjakmani bagui bo tabuk chubaui tongo bo tabuk joto pore je mansak sini kwrui haikeba sini tipasa rokno bo chubanani bagui kaham khlainani bagui bo tabuk samung khlai tongo norok jotono saimambaio tei norok jotono social media ni bisingtwi rokbo nukhuna tei para gana gani amchaini borokrokni khuktwi rokbo norok tai rok khara kana takok tai bu song gobono ang tini sanang muchungo takok tai bu song sini borang bonang sar Dr. Biswajit Debarma bo jeta tabuk samung khlai tongmani sini kwrui rokni bagui tei sini tipasa rokni bagui bo amsukoi dabo hard work samung khlai tongo tei bo belai kheno bwkhariui bo tabuk sini bagui samung khlai tongo hingke obono jara saimanai rok ba jara bono kaham kai sini manai rok norok bono support khaidi tei bono logiridi teibo bono pharidi takok tai bu song naidi sini dophani bisingo haikaba sini tipasa ni bisingo omo hai samung kaham khlai tongmani abo belai no sini dopharokni bagui tei sini tipasa rokni bagui belai no samung kaham takok tai bu song haifano baksa sini dophani bisingo haikaba sini tipasa rokni bisingo takfano bono clear khai sini maniako muitongo mano ba saimaiako muitongo mano please ang rokno o video ni bisingtwi sanani muchungo takok tai bu song bo khoroksa tini sini tipasa dopharokno thangsarnani bagui chubanani bagui kaham khlainani bagui chwngsacha pohor klangnani bagui bo tini hard work khlaiui bini sakno sacrifice khaiui sini bagui bo samung khlai tongo takok tai bu song hingke oboni bagui sini dophani bisingo haikaba sini tipasa rokni bisingo chwng joto borokno bono saimana nangnai tei joto borokno bono ekdom logi rinani nangnai takok tai bu song tamni hinba chwng omo hai chwng kising chwng tipasa ni bisingo chwng chubalaiya haikeba omo hai khe chwng samung tangui thangya hinkhe sini dophani bisingo haikaba sini dopha teibo bwskangni salo kologui thanai takok tai bu song hingke oboni bagui no phaidi chwng omo hai jora masajak tei omo hai chubachu masajak phaisi chwng jotono dole dole chwng jotono je bosama hai chwng omo hai samung no chwng yapri selaino tei chwng jeta bo tabuk guideline khe chwngno tui tongmani omono tui chwng yachaklaino tei chwng samung khlalaino takok tai bu song norok nukhuna kwbangma no kami rogo bo tamo khlai tong khlaiya sini tipasa rokno bo bwswknani bwkhariui samung khlai tong takok tai bu song gaboni bagui no ang tini sanang muchungo baksa tabuk phano bono bo jagao chaya manjak bono bo jagao rong manjak bono bo jagao hamedor nuk omo hai rok sini tipasa ni bisingo tabuk phano omo hai naisomoi tongo takok tai bu song bo borokni rang manui kwrui rokno gari ri bo borokni rang bai buino chubaui tong omtui rok mano khirik kai sini borok rok naitoklai tongo takok tai bu song hingke omo ya takok tai bu song naidi bo jesa jaga rang manui nono chubathuk jesa jagani
gari dui phono nono di hui tongthong omoya takute usok sung bo jagani nung man phakya bo jagani nung tubui sungno di omoya takute usok nung man kha hangkai nung yasak di obo kaisa nini ani bagui kaham ni bagui se hediba sung tabuk nung boro tam khlai nung busuk porikha ni rang busuk tongba omti rok mano sini borok rok kherek kherik mane tamo khai bono mane rombui da man bono mane kun jaga rogo rong da khiklai bono rombui manai omti rok chini tibrasa rok basa basa tabo bo omo haike porikha cholilai tongo takute buso naidi ang no sana masungo tabuk wanjui bosungo phanongthung ba jekunu haste phanongthung bo omo haike aroni borok rok no ba kubuni dofani borok no omo haike subaka hangke omo haike khlai tong hangke a dofa rok bono duk hatrai sogui joto borok no khulong kamo takute buso phiaba sini dofani bisingo hangke omo hai khlai tongma nugui phano omo hai rihui tongma nugui phano omo hai hamkrai lama no bo tabuk kami kami thangui abai mung riui bebak khlai tongmano nukphano sini borok rok hai bo jaga bono hamya nuk saimana no bono jesake bono khiklayani jesake bono tamsa tangnani omo hai rok ni sini tibrasa ni bwkhao hangkai omo hai rok uansukhlaio hingkai ang obono sana muchungo takute uso omo hai uansukli chong tammanai ba hediba bo khoroksa sini dofani bagui se kaham khlainani bagui tini kaham khlai tongo hingke tamni bono chong yaphang rigui bini bisingni tamo tong kwrui bwtui borok baike nung som chana tui chanai tongba bo jaga rongman bono bo jaga khiklai manani bono bo jaga rombui manani omti mangno sini borok rok baksa baksa ni khao planning cholai tongo takute buso omo ya takute buso omo bai chong sini dofano chong tisaui manglak omo hai uansukmung bai sini tibrasa rok no chong tei kuchugo kari manglak takute buso norok joto no sai mangbai khana norok joto no bono phang phang nukbai khana bo tamo khlai tong bo thokina bagui da khlai tong nini bagui da tini samo khlai tong obono chong directly chong chini bwkhao uansugui nahanani nagnai takute buso omoni bagui se ang tini kisisa o video norok bagui tui phaio takute buso norok tau phano sini borok gwnang sano norok kaham khai puito chai maya hingke please takute buso norok puito chanani khaidi tei bo jeta samung khlai tongmarok norok hamai sinidi takute buso naidi bo amsukui samung tini khlai tongmani o hachakao chini borok rokni bagui chong abo bono tam hnai hambai rui bo ruikul maya takute buso hingkai omo hai se chini bwkhak nangnai khabang takute buso hingkai obono chong jotono thansa chong jotono kok baksa jotono yapri thansa omti kheno chong chini tibrasa bosongo chong samung khlai taka hingke chong osto se chong bwthai tongmanai tei kuchugo bo kaimanai tei bui haike no chong bo twrwk twrwk chong kuchugo kaui thangui manai khaboni takute buso hingke omono tini ang norok ni bagui o kok thaisa thainai sanani bagui o video swnambui tui phaimani takute buso hingke norok o video ni bisingtwi tamo bujikha ba tamo saimankha norok tongmungno o video nai tongkha hingke ba nuk tongkha hingke ba norok comment khainani tapokgwi takute buso tini ni video amsano isitung jotono no hambai jotono kaham kwrung susto tongbaijak di tibrasa ayuk logthuk।